Rigardante fixe antauen en mia angla classo, mi flaris neconfuseblan odoron. Ciam tiel malfortan, sed necontesteble cestantan. La odoron de morto. Almenau tio mi nomas gen. De pli ol iaro, ciam ai iu irontais ali flanken, mi flaras la odoron el aero. Unue la aero densigas cae malsecigas, poste venas la spitza dolcia odoro, kiel fructo fermentanta. Iu pli mi estas au la mortontai, ca iu pli ili estas au la morto, des pli forta cae putra estas la odoro. Eble temas pri ia psica antausento, kelkai homoi havas visioin. Mi povas senti la odoron de la estontezo. Kiu scias kiel tiaj aferoj funkcias? La unuan fojon ke mi sentis la odoron de morto, mi estis ĉe la maljunulejo kun mia 91-jara avino. Miaj gepatroj eliris el la ĉambro por priparoli la oficiojn kun la kuracisto kaj lasis min sola apud ŝia lito. Herberto, ĉu estas vi? Ŝi rigardis min, pensante ke mi estis ŝia forpasinta edzo. Mi timas, ŝi diris, kaj tiam la odoro trafis min. Mi devis elkuri al rubujo por vomi. Komence mi pensis ke eble ŝi nur malpurigis sin, sed tiam la maŝinoj ĉirkaŭ ŝi ekfreneziĝis. La kuracisto enkuris kaj diris ke ni eliru el la ĉambro. Ŝi mortis en malpli ol 3 minutoj. De tiam la odoro ĉiam estis ĉirkaŭ mi, sed kutime estas apenaŭ rimarkebla. De tempo al tempo, tamen, la odoro tiel fortiĝas ke mi preskaŭ povas senti ĝin fizike, kaj ĉiam mi ekscias ke iu proksima forpasis. Iam estis aŭtoakcidento, kiu mi vidis ĉirkaŭ domblokon for. Mi povis senti la odoron du la tuta vojo ĝis la loko. Unu el la veturantoj ne uzis la sekurzonon kaj batis la kapon sur la stiradon. La sola demando en mia menso estis: kiel mi sentas ĝin ĝuste nun? Antaŭ ol mi eĉ povis pripensi, la odoro pliiĝis centoble, igante min sufokiĝi kaj preskaŭ vomi. Morto neniam tiel odoris. Estis sufoke. Kutime mi povis diri de kie venas la odoro, sed ne ĉifoje. Estis ĉie ĉirkaŭ mi. Mi devis forlasi la ĉambron. Mi ekstaris kaj kuris eksteren al la plej proksima necesejo por vomi kaj lavi mia buŝon. Tuj kiam mi alvenis al la necesejo kaj ekvomis, mi audis ekbruegojn, sekvatajn de kriegoj. La odoro estis tiel malbona ke mi apenaŭ povis pensi pri kio diable okazis. Estis pli da ekbruegoj kaj granda tumulto, sono de multaj homoj kurantaj kiel eble plej rapide. Mi ne certis ĉu mi kuru aŭ kaŝiĝu en la necesejo, kaj ĝuste tiam mi audis la pordo de la necesejo malfermigi. Tiam mi rimarkis la kialon ke la odoro sekvis min al la necesejo. Tiam mi eksciis ke la odoro de la morto venis de mi. Mia frato Vilhelmo ĉiam estis tulo-tulo kun mi dum nia tempo sur la tero. Ekde kiam ni estis infanoj, li batis min, insultis min kaj eĉ kulpigis min pri aferoj kiun li faris. Miaj gepatroj bedaŭrinde ne helpis. Ili kredis ke Vilhelmo nur montris sian amon al mi laŭ sia maniero. Kiam ni eniris mezlernejon, li eĉ pli malbonigis mian vivon. Li kreis malverajn onidirojn pri kie li estis la viktimo, kaj mi estis tiu, kiu traktis lin aĉe.
Vi pensus che quelcae homoi provus compreni mian flancon de la racconto, sed ciui malamis min de tiam, duniei aro ecce meslerneio. Mi estis batadita, insultita, cae oni parolis malantau mia dorso ciu foie ciam mi marcis lau la corridoroi. Cae, compreneble, miei gepatroi ferimis sien oculoi, cae ciu foie ciam Wilhelmo vidis min in mia misero, li ridetacis. Ciam mi faridis tec ociara, mi forlasis la domo de mia infanezzo. Necessis multe da terapio por scii tracti tion, sed mi successis igi la homo, quiu Wilhelmo neniam lasus min esti. Mi prenis mian propran domon, laboron cae sendependigis menstare. Ne passis longe anta ol mi audis mian pordi sonorilon. Mi iris por respondi cae, ciam mi vidis quiu estis, mia coro falis enigran malplenon. Tie estis Wilhelmo, ludanta per siai manoi. Ciam li rigardis supren, lia mieno igis esper plena rideto. Tamen liai oculoi estis plenigitai de malespero. Ha, hei, vidu, mi tre bedauras cion cio mi faris al vi. Serioze, mi multe besones vian helpon. Ci vi povas lasi mi resti ci via domo dum mil da tempo? Li diris, lia vocio tremanta. Mi nur donis al li mian plei malameman, nauzitan cae seniluzigitan visagion, cium mi povis fari anta ol frapiferimi la pordon al li. Mi et ne reagis, cium mi audis Wilhelmon crii mian nomon, dum quelcae homoi gruntis cae forprenis lin. Poste mi audis sonon de camioneto foriranta. Nun mi sentas min ion culpa pro tio che mi ne helpis mian fraton, sed mi pensas che li meritis.